Pernahkah kamu bertanya kenapa di sisi dermaga terdapat karet berbentuk tabung? Komponen ini dikenal sebagai rubber fender cylinder. Bentuknya yang bulat memungkinkan fender mengikuti pergerakan saat terjadi kontak dengan lambung kapal. Ketika kapal merapat, fender akan menerima beban dan tekanan. Karet yang elastis kemudian membantu meredam energi benturan serta mengurangi risiko kerusakan pada kapal dan dermaga. Fender cylinder dapat dipasang pada berbagai bagian dermaga menggunakan rantai, bracket, atau sistem pemasangan sesuai kebutuhan. Kalau kamu butuh supplier rubber fender cylinder berkualitas, hubungi kami, Mahamera Putra Mandiri Perkasa. Kamu bisa scan barcode di video ini untuk mendapatkan penawaran harga terbaik. Follow kami untuk update pengetahuan produk lainnya.